ما فهمتش les supporters تاعنا اللي راهم يكريتيكيو في la direction على recrutement, alors que على بالهم باللي c'est Zinnbauer qui recrute. Et pourquoi vous critiquez pas Zinnbauer? C'est lui qui recrute. ماشي هما يكريتيكو غير وقت لا لا، اسمح لي. غير بن شيخه. انايا درك انا نعرف JSK مليح، انا نعرف l'Afrique هكذا. L'Afrique باش تلعب la Coupe d'Afrique لازم تكون un joueur local, joueur local, il s'adapte aux difficultés de l'Afrique. انا رحت l'Afrique مع JSK, je connais qu'est-ce que ça veut dire, les difficultés. رحت plusieurs fois. نتايا راك تعرف، انا تجيب لي واحد من troisième division، ياك؟ Troisième division d'un championnat très faible, très très faible، ياك؟ وتقول لي c'est un profil idéal pour jouer la Champions League. انا نقول لك je doute des compétences de Zinnbauer. هذا رايي، هذا راي تاع مصطفى معزوزي. من حقك. وعلى بالي درك يسبوني parce que على بالك le problème, c'est quand tu dis les vérités تولي ماشي مليح. انا Zinnbauer هذا، انا on a parlé de révolution، انا والله غير j'ai pas trouvé de différence entre lui بن شيخه. بن شيخه, il a géré 14 matchs, il a eu 25 points, on s'est classé في البوديوم، ما باش ما نقولش خلاها premier parce que يقول لك كاين les matchs de retard. و Zinnbauer, il a eu 15 matchs و Zinnbauer, il a travaillé dans des meilleures conditions parce que la direction lui a ramené des joueurs de très bon niveau. جابوا بوجمعة, il a donné satisfaction, donc il a apporté un plus في ال milieu. Ignatiev, il a apporté un plus. وبركان, il s'est explosé, il s'est métamorphosé. Donc انايا وصل باش نلعبوا ال titre, il a perdu les deux importants matchs de la saison. Bien sûr. وانا ما فهمتش، انا كي تقول لي Zinnbauer, il a révolutionné JSK، انا نقول لك سي محمد، انايا jamais شفت un entraîneur où بوعاليا a raté 4 matchs, il était suspendu, l'équipe ربحت في البيض، نلعبوا à domicile مع الساوره، il fait jouer titulaire بوعاليا et on a perdu le match. Bien sûr. هكذا وانا ما كاش بسكره, avec tout le respect que je dois à l'équipe. الساوره, on a perdu. L'équipe تاع الحمام كاع ربحوها JSK، اسمه بن شيخه, il a gagné بسكره. Zinnbauer, il a fait match nul à domicile. Donc هيا je j'extrapole. Imaginez وكان بن شيخه هو اللي كان في les deux matchs هذو خسرهم، يسبوه، mais هذا ما سبوهش، هذا مازال يسب هذه je بالك مازال ما تعلموش يسبوه normalement. لا لا، ماشي يسبو، كي نقول يسبوه parce que بن شيخه, bon, critique. Il a fait une sortie médiatique. قبل la sortie médiatique هذو داروا له des fausses déclarations باش يسبوه les pages de la honte, parce que la JSK عندها des pages. على بالك واش يغير في JSK, c'est que n'importe quel minable, je m'excuse du terme, n'importe quel minable يوتيليزي une page في فيسبوك يدير ال sigle تاع JSK و JSK. انا كان président تاع JSK, je vais les attaquer en justice. لو كان نروح للامريكان pour demander هذا ما يوتيليزيوش ال sigle تاع فيسبوك. سب اسمك يا خويا، critiquer باسمك، ما تيتيليزيش la JSK, tu vois? وهاوليك le problème. Donc on n'est pas là pour parler غير